عظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. وعن أنس رضي الله عنه قال: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد جاءكم رسول من أنفسكم، بفتح الفاء، وقال: أنا أنفسكم نسبا وصهرا وحسبا، ليس في آبائي من لدن آدم سفاح. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, sesungguhnya datang kepada kamu seorang pesuruhku daripada golongan kamu, Arab. Ujar Sayyidina Anas bin Malik, ini khaddam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat ini, "Min anfasikum." Anfasikum. Artinya, sesungguhnya datang akan kamu oleh pesuruh dari Allah. Pesuruh itu min anfasikum, daripada orang yang sangat baik daripada golongan Arab, pembagus-bagusnya. Ini bacaan Nabi. Kemudian, lalu Nabi bersabda, limbah membaca min anfasikum tadi, "Ana anfasukum nasaban." Aku paling bagus daripada kamu, nomor satu keturunan. Nabi Muhammad ini nomor satu keturunan. Kalau ruh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu langsung dari zat Allah. Zat Allah, ruh Nabi. Kadada antara. Ini paling hebat sudah. Itu ruhnya. Kalau jasadnya, nah ini sebagus-bagus jua daripada segala golongan. Nasab jasadnya nih. Kalau nasab ruhnya, oh itu, atau nasab hakikatnya, hakikat Nabi, hakikat Nabi, ruh Nabi, nur Nabi, itu dari zat Allah. Bagaimana dalam hadis? Nura Nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi. Maknanya min nurihi itu min zatihi. Artinya, ruh Nabi itu, atau nur Nabi, atau hakikat Nabi, itu dijadikan Allah. Makhluk tadi. Tapi dari zatnya, min nurihi, dari zatnya Allah. Kada lamun min nurihi daripada nur Allah, artinya Tuhan tu bisi cahaya, kada. Maknanya nurihi itu zatihi. Karena asma Tuhan itu sebahagiannya nur. Jadi, pahamannya aja sama sekali untuk hakikat kita, nang jangan sasat, bahwasanya Allah Ta'ala itu ada sendirinya. Kemudian Tuhan itu menjadikan permulaan daripada makhluknya, yaitu ruh Nabi Muhammad, atawa nur Nabi Muhammad, atawa hakikat Nabi Muhammad. Itu panuha-nuhanya daripada makhluk. Nah, itu nasab roh ngarannya, turunan roh. Adapun turunan jasad, nah ya, ini daripada Quraisy nang paling hebat pulang. Jadi supaya kita dulu makrifat Nabi nih. Kita makrifat Allah Ta'ala itu, ya, laisa kamitslihi syai'un, kadada umpamanya sesuatu, kada kawa didalam-dalami lagi. Cuma handak manyarak-nyaraki supaya terang makrifat kepada Allah itu, jalannya kita mesti menurut apa ujar Tuhan. Apa ujar Tuhan di Quran? "Wa'tul buyuta min abwabiha." Datangilah rumah itu, masukilah rumah itu di lawangnya. Siapa lawangnya? Nah, Rasulullah ini lawang. Lawang Allah. Jadi kita bapatuh-patuh, artinya kita pinandui, nang jaga lawangnya itu dipinandui. Pabila pinandu lawan pintu, insya Allah nyarak banar kena pinandunya lawan nang ampun pintu. Pahamlah? Jadi dipinandui dulu. Nah, maminandui ini ya dengan ilmu, dengan ilmu. Ilmu. Ilmu itu samunyaannya takumpul di dalam Quran. Hadis itu samunyaan tafsirnya Quran. Pahamlah? Nah, itu. Jadi dalam Quran tadi menunjukakan bahwa Nabi ini paling baik daripada seluruhnya. Baik ruhnya, pembagusnya jua. Baik jasadnya, pembagusnya jua. Mengenai keturunan ruh tadi, kadada antara ruh itu, ruh Nabi kadada antara. Tapi jangan dipadahakan Allah. Nah, sasat kena ta. Jadi dua nang kadim. Nah. Jasadnya, nah itu pun mulia jua. Wa sihran, dan aku paling baik daripada kamu nisbah sihran. Ujar kita mintuha. Di mintuha sidin bagus jua. Siti Khadijah lah. Khadijah itu kalau di dalam salasilah, paranahnya mamarina oleh Nabi. Paranahnya tah mamarina. Jadi tasampuk jua di atasnya. Bini Nabi tah, Khadijah binti Khuwailid, minta lah. Khuwailid itu kan mintuha oleh Nabi tah. Ini pembagusnya jua. Sayyidina Umar mintuha Nabi, pembagusnya jua. Kalau kada hilap, Sayyidina Umar tu pernah pacucuan oleh Nabi. Jadi Hafsah tu kan bini Nabi pernah buyut kata. Nah, Sayyidina Abu Bakar itu minantu Nabi jua, mintuha Nabi jua. Itu kalau di dalam sanadnya, dalam salasilahnya itu sepupu enam kali lawan Nabi. Jadi minantu, mintuha Nabi itu urang nang ampat ikung, nang paling mulia jua. Jadi jihat mintuha urang mulia, jihat sorongnya, nasab turunannya, iya. Wa hasaban, dan nisbah pulang apa? Hasab, kemuliaan, ujar kita pangkat. Pangkat pun mulia jua. Tidak ada pada nenek moyangku mulai Nabi Adam sifahun urang nang mengerjakan perzinahan. Kadada. Ini turun di sini sebenarnya dari bersih terus. Itu urang bazina bilang ngalih dicari nang kada. Nang kada bazina tu ngalih dicari. Ngalih di zaman itu. Nabi ini lepas. Keturunannya nang kadada pernah bazina sebenarnya. Artinya nang kawin bujur-bujur. Kawin. Riwayat Sitina Aisyah Ummil Mukminin radhiyallahu anha dari Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dari Sayyidina Jibril alaihi salam, berkata ia Jibril alaihi salam, "Qallabtu masyariqal ardi wa magharibaha, falam ara rajulan afdala min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walam ara bani abin afdala min bani Hashim." Ujar Jibril, aku sudah jua mamariksa dengan taliti langit, apa, bumi, mamariksa di bumi sini dengan pemeriksaan nang taliti, masyriknya sampai ke magribnya, seduniaan dilihati. Kada ada aku melihat seorang laki-laki nang lebih utama, lebih afdal, lebih bagus daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaka umpama urang handak nang, urang nang raun, talah raun kalau ngarannya, handak balalihat, mancarii nang pambagusnya, sakalinya babatikung ini aja. Nah, kita ampunnya sudah Muhammadun Nabiyyi. Ini supaya kita tahu artinya kena nang kaya ini pang nabiku ne, nyaman kada tapi dibacaakan nang kaya ini, kada tapi dimutalaai, dimuzakarahi. Sangkan kena urang Japang nang bagus banar. Padahal ada nang pambagusnya. Tiap-tiap hati kita biasa pabila nang pambagusnya tu kapingin. Jadi pabila tahu banar lawan pambagusnya, insya Allah ka situ kapinginnya. Ini supaya hati kenal dulu lo, kapingin kena. Nang jadi pina kapingin di duit ni, kalau sangkan duit ni tu pambagusnya. Apang kada tapi tahu siapa garang pambagusnya. Jadi mamilih ka lain ne, kada tahu nang pambagusnya pang. Tahu jua tapi kada tapi yakin pulang ne. Jadi mereng ne, munnya mau mereng banar hati ka Rasulullah ne. Mereng, mereng ka sana dahulu tah lurungnya. Ya kada, kasanaan ne bagus hati ne. Dahulu ne. Makanya itu nang kena. Dan ujar Jibril, aku pulang kada jua malihat di seluruh dunia nih taturunan nang dari bapa nang pambagusnya selain daripada Bani Hasyim. Itu, nah, iya turunan Nabi. Itu kita. Jadi komplit. Maambil laki lawan Nabi ni kada kawa kita. Ya kalo lah. Kada kawa pambanaran. Tapi sudah jadi Nabi kita. Jadi nabiku, kada lakiku tah, nabiku. Nah, nang kaitu urangnya, surung ja nang lain-lain, pian musti kapingin ka situ jua tah. Mintu kah? Imbah inya pambagusnya. Asal ja utak kita waras. Munnya kada waras lagi utak, sama ai lawan ayam sako. Disurungi misalnya intan atau intan, bagus rupa, bukah ayam. Mun takana Aji Jani malihat intan nang baik rupa, dasar. Artinya mata tah bilang jakanya kawa ditungkati, kada handak guring daripada senang memandangnya. Bujur kada? Nah. Paham lah? Ih, misalnya jua urangnya kada malihat lagi nang baik rupanya nih, kada malihat-lihat. Bausaha banar tah handak badapat di mimpi barang. Napa aja gaguarnya, panjuluknya diakalani, diguarakan supaya malihat dalam mimpi barang. Ih, kada jua dalam mimpi, barang aja aku malihat kuburnya barang. Ih, kada jua malihat kuburnya, barang aja malihat kalambu kubur. Kalambu kubur kada kalihatan jua, barang aja tah dindingnya kah nang di luar daripada kalambu. Ih, kada kawa jua, barang aja malihat, artinya napa, anu, wadahnya kah di higa raudhah. Ih, kada kawa jua, gambarnya barang, gambar kubur, gambar urangnya kadada. Mintu tah. Ih, kada kawa jua nang itu. Ih, nang apa pang artinya kirimannya kah? Kalau adanya mengirimi napa kah, mengirimi napa kah? Nang bunyinya nih seluruh sesuatu daripada nurnya. Jadi napa aja nang dilihat nih, ingat. Sabab Nabi pulang ada basabda, "Innama ana qasim, aku tukang bagi." Jadi samunyaan nang sampai lawan kita, lawan nang lain, itu samunyaannya maliwati tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabab Nabi mambaginya, mambagi. Lamun mambari, Tuhan jua nang mambagi sidin. Jadi ingat malihat, tapi hiih, nang tukang bagiakan ini sampai kapada aku, Nabi tah. Manurut hadis nitu. Biar kada malihat dulu, biar kada batatanganan, tapi percayai, jangan kafir lawan hadis. Mintu tah. Bukan tabayang-bayang jua kah. Bandingan aja tah dulu. Kita aja badua nih. Asal aja sudah lah, bunyi bakakasihan tak ada. Lalu ada nang mangirimi tapih. Imbah kita malihat tapih tu musti pian kaganangan lawan nang mangirimi tadi tah. Bujur kada? Asal aja kasih. Ya kada? Lamunnya mati pang. Misalnya ulun nih bisi, misalnya napa, ayah, mati ayah ulun, ulun kasih banar malihat bakas paguringan sidin atau malihat tapih baju sidin, tatangis kada? Nah, tatangis tah. Lalu alam samista nini tadi tarbit daripada nur sidin nitu, malihat alam samista nini bisa kah tatangi-tangis sudah kita. Nah, lurung jua nih, ini lurung, matinya jalan. Tapi jalan itu bilang handak nang salingkangan aja tah, bilang handak sampak. Baharaan lah, mudah-mudahan nih Tuhan nang marikitakannya nang kaya ini. Tujuan kada apa-apa, pian cinta lawan Nabi aja. Nya munnya cinta lawan Nabi, iya am cinta lawan Tuhan, kada lamun Nabi itu Tuhan kada. Lurungnya tah. Handak cinta lawan Tuhan, lawan Nabi kada tapi diketahui, ini mau pang. Handak tahu lawan Nabi, riwayat kisah Nabi nitu kada tapi tahu jua, mapa? Kada mau. Tabanyak riwayat-riwayat nang luar negeri nang didangar, dibaca. Riwayat nang tahinya babau jua. Ada Nabi Muhammad, tahi sidin harum, malahan jadi obat. Ha? Malahan kamihnya sudahnya. Ludah Nabi harum, jadi obat, dirabutakan oleh sahabat, ludah Nabi kada sampai turun ka tanah, bakalahian marabutakan ludah. Nang untung bini sidin jua mangunyut ilat. Lomba bini pang. Ya kalo? Lawan minantu Sayyidina Ali tu mangunyut liur Nabi aja, Kada pernah Sayyidina Ali tu mengunyut susu uma sidin. Paham lah pian Sayyidina Ali nang menurunakan habaib nih? Ya kah, Siti Fatimah bini kalo kada pernah mengunyut lain pada liur siapa? Rasulullah, tertuha Nabi umur. Mbahnya lapar, nangis, kanak-kanak itu jua. Mbah uma sidin baparak, kada mau. Mbah Nabi Muhammad kena baparak, julurakan Nabi ilat mengunyut. Nah, itu nang jadi awak Sayyidina Ali dah. Harum lain liur kita bilang, "Ya Allah, biha." Nang laki tabawa bentol liur, nang bini bau sapah. Jadi lek aja ta. Lek tagal, itu pang tadi munnya sudah cinta malakat, ujar kananakan apabila cinta sudah malakat, walau tahi gigi rasa soklat. Nah, ini supaya pindah di kita ini seberataan, supaya pindah dulu ka Nabi dulu. Kaya ini kah Nabiku nih. Kira-kira tadi lah, ingat aja dulu. Nah, turunan Allah Ta'ala pertama mas kali. Limbah itu tatambayan pulang hamba atau makhluk nang mencungkung ruh Nabi kita Muhammad, atawa nur Nabi Muhammad, atawa hakikat Nabi Muhammad. Itu ngaran-ngarannya tu macam-macam. Sudah badaduaan ya bangun ya kali. Tuhan tu kadada tuha baanum pang lah. Nya urang kadada pamulaannya, kada kasudahannya. Nang panuhanya ya Nabi nini sudah. Nang lain anum sahabis tapi entah. Nang jago iya nini jua nah. Iya nang tatambayan itu jago. Pendeknya kiok barataan nang lainnya. Bati kapelor kanapa kah, kadanaannya tunduk semuanyaan. Api kada papa. Buktinya Nabi Ibrahim dilabuh ka api mengandung nur Nabi selamat. Nabi Nuh dibuat ka anu, ka kapal. Ya kalo nang lainnya semuanyaan kakaram sidin kada. Jadi tahan kakaraman kada mau, kaapian kada mau. Nah, sakit hati kada mau jua. Lain sakit hati lain tu, tu kada mengandung. Nah, bungul kada mau jua. Mun masih bungul belum mesra ta. Nah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بعثت في خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت منه. Riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ia, "Aku dikirim, diutus oleh Tuhanku di dalam abad atawa masa nang paling bagus daripada seluruh masa nang ada lawan Bani Adam." Pulang diutusnya nitu di dalam masa nang pambagus-bagusnya pulang. Artinya Nabi Muhammad itu batablik dalam masa nang pambagusnya pulang. Ini batabliknya nih. Dalam masa nang pambagus-bagusnya pulang. Nang paaman-amannya. Itu masa sidin dibangkitakan pulang. Tiga sudah kita pokoknya. Ya kah? Pertama turunan roh tadi, ya kah? Dari zat Tuhan langsung, kada ada baparantara. Adapun jasad sidin tadi turunan artinya Bani Hasyim, urang nang paling mulia jua nang kada pernah mulai Nabi Adam sampai ka situ bazinah-zinahan. Nah, itu, itu pulang masa dibangkitkan jadi rasul itu pulang pambagusnya dari seluruh masa pulang. Mintu tah? Nah. Riwayat. Kemudian riwayat Imam Muslim daripada Wasilah bin Asqa radhiyallahu anhu berkata ia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha astafa Kinanata min waladi Ismaila, wastafa Quraisyan min Kinanata, wastafa min Quraisyin Bani Hasyimin, wastafani min Bani Hasyim." Sesungguhnya Allah Ta'ala memilih akan Kinanah itu daripada keturunannya anak Nabi Ismail. Bang, Kinanah itu nama satu golongan Arab. Nang paling mulia di situ adalah turunan Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, Ismail. Kemudian Allah Ta'ala memilih pulang akan bangsa Quraisy daripada Kinanah tadi. Dan Allah pulang mamilih daripada Quraisy nang sudah mulia itu, yaitu Bani Hasyim. Mamilih pulang Tuhan akan dia Hasyim. Jadi pilihan dari pilihan dari pilihan dari pilihan. Kinanah tatudah urang mulia. Nang paling mulia di Kinanah itu pulang Quraisy. Nang paling mulia di Quraisy itu Bani Hasyim. Aku di sini turunnya, jar Nabi. Nah. Ini Nabi berkata-kata supaya kita tahu. Kalau sudah kita tahu, ini nabiku, aku ampun Nabi. Syukurnya kita lawan Tuhan nang membari Nabi kaya ini, turunan ruhnya kaya ini, jasadnya kaya ini, golongannya nang kaya ini, timbulnya napa dibangkitakan nang kaya ini, supaya syukur kita tu ditambah-tambah lawan Tuhan. Lawan mangasihinya nang pambagusnya makhluk ini pulang, kira-kira jangan tapi takalahin hati. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله اختار خلقه، فاختار منهم بني آدم، ثم اختار بني آدم فاختار منهم العرب، ثم اختارني من العرب، فلم أزل خيارا من خيار إلا ألا من أحب العرب فبحبي أحبهم، ومن أبغض العرب فببغضي أبغضهم. Atawa أبغضهم. Ujar Nabi, sesungguhnya Allah mamilih akan makhluknya nang banyak ini, dipilih nang pambagusnya, yaitu Bani Adam. Itu tah. Jadi Bani Adam ini sudah pambagusnya makhluk dulu. Kemudian nang lebih bagus lagi daripada Bani Adam itu adalah Arab. Jaba bagus jua tapi takurang. Nah, kemudian Arab nini pulang nang pambagusnya iya tadi. Kinanah, lalu Quraisy, lalu Bani Hasyim. Maka ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku itu senantiasa pilihan dari pilihan. Perhatikanlah, barang siapa cinta hatinya lawan bangsa Arab, maka dengan kecintaanku, aku cinta mereka itu. Nah, lamun Nabi cinta luar biasa kalo. Artinya lamun Nabi tasayang luar biasa daripada nang lainnya. Paham lah? Abah kita sayang jua lawan kita, Nabi labih lagi sayang. Guru kita sayang lawan kita, labih lagi Nabi sayang kita. Maka dengan kasayangan hatiku nang luar biasa itu, aku cinta kepada orang nang cinta lawan Arab. Cinta tadi jangan mengganggu-ganggu, jangan mahaur-haur. Jangan maharu biru. Maka jar Nabi pulang, barang siapa marah akan Arab, maka dengan kemarahan nang datang di aku ini, maka aku marahi mereka itu, sarik kana jua Nabi. Nah, jadi sesudah kita mengenali turunan rohnya, hakikatnya atau nurnya, kemudian sudah tahu pulang turunan jasadnya, tahu pulang kita masa-masanya Nabi Muhammad itu tadi, lalu kita masuk pulang kepada masalah jasad Nabi, nang kaya apa bentuknya ini, supaya kita ya menyarak-nyaraki nang mana sudah tahu nih. قال الإمام القرطبي رضي الله عنه، ujar Imam Qurtubi, لم يظهر لنا تمام حسنه. Kada nampak lawan kita ini tuntung kebagusan Nabi. Kasampurnaan kabagusan Nabi lawan kita kada tuntung nampaknya. Artinya kada habis. لو ظهر لنا تمام حسنه لما طاقت أعيننا، لما أطاقت أعيننا رؤيته صلى الله عليه وسلم. Jikalau nampak lawan kita kasampurnaan kabaikannya, niscaya mata kada kuasa melihat. Lamun habis-habisan kabagusan Nabi itu terbuka, kada kuasa melihat. Mulai di muha dulu kaya. وجهه الشريف صلى الله عليه وسلم. Nang kaya apa muha Nabi? كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها. Adalah Baginda Al-Habib sallallahu alaihi wasallam Paling bagus daripada seluruh manusia nisbah muhanya. Pambagusnya. Ini tahu banar aja nih, bamimpi baluman, malihat jauh. Adapun aulia itu dibukakan hijab. Yarawnahu sesam yaqazatan wa manama. Melihat bagaimana Al-Habib Ahmad bin Hasan Attas. Sidin itu berkata, "Safahani wa syabakani wa anaqani wa albasani taqiyah wa nawalani subhah jaddi Al-Habib sallallahu alaihi wasallam yaqazatan wa manama." Minta dinding dibukaakan. Dinding dibukaakan. Napa garang jar dinding nitu jar? Dosa pun. Dosa. Dosa. Lamun handak melihat contohnya, mata pian, lalu ada anu lampu, lalu anu ada situ napa pulang? Mata, lampu, tarang kalo talah, lalu kaca. Kaca. Nah, melihat kalo pian ta lawan nang di sebelah kaca tu, melihatlah. Nah, melihat. Mbah kanapa jadi kada melihat? Mungkin mata kita jua rusak. Atau mata kada rusak, di antara kaca lawan kita itu ada kotor, kotor, kotor. Mbah, ini kaca ada kotor tu, jar kita bangsa napa ngarannya entah. Latat. Ini mikun di antara kaca ngarannya lawan mata latat. Iya, dosa pun. Mata kita nih dosanya manyaraput, hati kita mintu jua, badimapa handak melihat yaqazatan wa manama. Amun hati kita kotor, tumbang tumbalik kada mau tamimpi badapat Nabi. Napa sih hati nang cagar malihat nini kotor? Mun mata kita nini pulang rigat jua, tumbang tumbalik handak yaqazatan waktu bangun, kada kawa jua. Mintu tah. I'lamu ma'asyiral ikhwan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maujudun baina azhurina hissan wa ma'nan jasadan wa ruhan. Ada aja. Ada. Koleset-koleset aja, kada jauh. Ada. Ruhan wa jasadan, hissan wa ma'na. Wa innamal hijab min qibalina, nang jadi ada dinding tu kita, la min qibalihi sallallahu alaihi wasallam. Bukan dari Nabi. Matahari kadada, kadada matahari itu kada tarang. Matahari itu kadada nang kada tarang. Lampu itu kadada nang kada tarang, ngarannya gin lampu. Nang mata kita nini rusaknya, itu aja. Nah, itu. Wa innamal hijab min qibalina bisababi masawina. Sabab dosa kita ini, ya Rasulullah, ini dosa kita. Kada gagampangan ini. Jaka kadada dosa, sudah. Iyalah, urang-urang nang diampuni Tuhan dosanya habis tu melihat. Yaqazatan wa manama. Nabi bersabda pulang, "Lastu bimayyit, aku kada mati. Innama mauti ibaratun an tasatturi amman la yafqahu anillah." Aku kada tadin, aku jar Nabi kada mati. Tatapi sebutan aku itu mati, tadinding banar aja dari orang-orang sapalih. Siapa nang sapalih nitu? Nang kada tapi mangarti jua lawan Tuhan. Artinya urang jahil. Nah, fa amma man yafqahu anhu, adapun urang nang mangarti dari Tuhan, urang nang mangarti, urang nang alim, itu jar Nabi paham. Ana arahu wa huwa yarani. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Aku melihat inya, inya melihat aku, balalihat sana. Sakurangnya melihat nurnya tadi dengan batin jua, kada lawan mata misalnya. Nah, Abul Abbas Mursi. الله الله لما ناداني فصرت.